Haluu ilissi. Ullumikkut ilissinnut aallakaatitassatsinni oqaluttuat marluk tusassavagut. Siullermik Kunuk Iliarsunnguaq. Taavalu taanna tusareerutsigu Iluliarmiuaqqat isiginnaartitsisut isiginnaartitsissutigalugu Askepot aamma takussallutigu. Kunuk Iliarsunnguaq assiliartalersorneqarsimavoq Karoline Jerrisenimit. Suli merlertunnguullutik angajoqqaaruttut angutinnguit marluk Najannguartik pingajoralugu illumi angisuumi sisamanik igalaalimmik najugaqarput. Taakku Kunukkut allamik ikiuunneq saperamik kisianni ima pisaraat. Qaannat tikikkaangata saaqqutaat majuuttarlugit imertartarlutillu. Ilaanniaasiit qaannat tikerutullartut Kunuk imertarluni aallarpoq. Imermut pigami ermutsi qalluteriarlugu kiinarpassuit tarraat kisiisa takuai. Ermutsi igiinnarlugu qineraluarami takusaqannginnami aamma imermut sikippoq. Aamma kiinarpassuit takuai. Kisianni marlunnik takugamigit najukkaminut oqariartorluni angerlalerpoq imertaanneq qimaannarlugit. Iserami najukkaminut oqarpoq: Imermi kiinarpassuit takuakka. Kisianni najugaasa pivaat: Sooq taama amerlatigisunik inoqassava? Illaatigalugulu oqalorujuullugulu imertaqquinnarpaat eqiasuttoq unnerlugu. Kunuk aamma imermut uterpoq nakimalluni. Imeq tikikkamiuk aamma ermutsi qallutilerlugu aamma taamatut kiinarpassuit takuai. Imeq innaarsummi quleqarmat tamanut qineraluarpoq takusaqaranilu. Kiisa eqqaalerpoq arpattunik tusartarami. Imertaatini ulikkaarnagit aamma angerlalerpoq. Iserami oqarpoq: Arpaleqaatigut. Aamma najugaasa upperinngilaat. Kunuk qatanngumminit angajulliugami oqarfigai: Aninniaritsi, igalermut qimaaniarta. Anigamik igalermut pigamik Najannguartik sannakunik matuulerpaat oqarfigalugulu: Nillernaveersaarniarlutit piumaarputit, nilleriaruit arpattorsuit toqussavaatsit. Tassannga Kunukkut nukkilu torsuut qilaanut ikaartillutik unipput. Uninnganialeriartut isaaleqaat. Qanga sakkorsuit qillaarpalunnguarsi. Isaarpaluleriartut asumi taqqama kappiartuarpaluleqaat. Taamaakkaluaramik taqqama nipaarupput. Nipaaruteriartut asumi anialeqaat torsuut saneraat qilaalu tamaasa kapoorlugit. Taamaattoq Kunukkut eqqorneqanngillat. Kisianni kingulliup igaleq nalleramiuk sannakut Najannguata matui kapoorpai. Sunaaffami Najannguartik kapigaat taanna nillinngilaq. Kingullerpaakkut suli qaqinngitsoq Kunuup nukaa qasulluni nakkarpoq. Takussasoraluni tamaanga iigaannarpoq. Kisianni isertoqarunnaarsigaluarmat Kunuk aqqarluni Najannguartik periallaraat ikilissuaruna. Kissaatinnguit aneersut. Ilummut mangullugit amiminermik taamaattoq nimerpaat. Illumut iseramik takulerpaat ataatsimilluunniit annattoqanngitsut. Qangali nateq aammik tarralisaannguarsi. Takullugillu qallunaat ilaat toquttarsimagalugit. Tassaniinneq tujormigilerlugu Kunuk oqarpoq: Najugassaaruppugut, aallarniarsinnarta. Tassannga aallarput tunummiinnarsuaq Najannguartik amaartarlugu tasiortarlugulu qiallutik. Aqissinnguit takusatik milloorlugit pisarigaangamikkit nerisaraat. Taamaallutik Najannguat ajuleriartulerpoq. Massalu qaqqaq Uummannangasorsuaq tikilerlugu. Taamaallunimi toquvoq. Tassunga qaqqap sanianut ilivaat. Kunukkut ajunngitsumik sukasalerput arpattunut ninngaleramik. Ullup ilarsua paagaangamik qasunermi kiisa nunamut nallararaat. Kunuup kigaatsumik nukki artuleriartorlugu. Suli tamaani ingerlallutik nuinnguaraluaraat imarsuaq. Kangerluatsiarsuup qinnguagut nuillugu. Tassani alianaarnermit qiagallaripput. Qiareeramigaasiit arpattunut ninngalerlutik Kangerluatsiarsuup qinnguanut aterput. Tikinnguaraluaraat qinnguani ussuppassuit puiartut. Tassannga pinialerpaat. Kisianni pisatik amerlagileramikkit taamaatippaat asiusussat amerlagilerlugit. Kunuk oqarpoq. Qanittumi inoqaruni iluatinnaqaat, pikunga qunnermut majuussorlugit matuussavagut. Majuussulerpaat taleruisigut tigullugit illuttortarlugit. Naammassigamikkik tassannga inussiniarlutik aallarput. Ingerlammersullarlutik siunerminni inuppaluttoq tusaalerpaat. Kunuup nilliummeriarluni nukkisaappaa: Aasiit arpattukasiunerput. Nukaata akivaa: Taamanernit akiunnatsialerpugut, orninniarsinnartigik. Asumi suli nuinagit nilliarpaluleqaat. Nuinnguaraluaraat qajarpassuit aaversuaq malersoraat. Kunuup nukkisaappaa: Isiginnaartigit ata pissartalissuussapput. Tassani isiginnaalerpaat. Aaversuaq qaannat ilaasa qaningaallaraangassuk periassasoriniarlugu avaalaarlugu aqqaavinnaaraat. Takulinnguaraluaraat qajarsuumuna ataatsip eqqaakkaa uniortarlugu. Taamaallugu alligannguakkuloqaa. Alligarniariaraa qajaqataasa nanngarpaat. Nunamut aallallarmata Kunuup nukki periarpaa: Taanna pissartarigunikku aaversuaq imaaleqqaannarlugu amorallarumaarpaa. Asu aterpiaminnut tulaateqaat. Aaffartorsuaq niuterami asumi pisarsuani tigoqaa. Amorukkaluaqaa kiassualu qaqikkaluallarlugu artuleqaa. Kunuup nukki periakasillarpaa: Sanngiitsorsuuvoq. Qajarpassuit nioraramik tamarsuarmi niupput. Qajaq ataaseq utoqqassarsuaq kisimi niunngilaq. Aaffattorsuup pisani sakiillarsinnarlugu oqarpallappoq: Ningissaa peerallarlara. Najungasoq ataaseq immaralaannguaq uinilerlugu peerpaa inaluarlu naatsunnguaq. Asuuku utoqqassarsuarmut aqqummigai. Sooruna isanngilertorlugit tiguai. Pilariillaramikku aamma oqarpallaqaaq: Nukallualu. Kunukkut unnussiilerpaat. Kisianni anisoqassaarmat utoqqarsuup toqqanut aterput. Paanut pigami Kunuup uummata ataa kivillugu takunialerpai kalerrinnaveersaarlugit. Sianiginngitsoriniarluni iluminut oqaratarmioruna: Iserlutit! Kunuk ajulerami isiinnarpoq. Iseriarmat iseqqusisut ilisarigaluanngilaat. Ilisarinngeriaramikku angajoqqaarsuatik sinileraluit itersaqaat. Angussuat pallorterluni oqarpoq: Inullu takornartaq atersiuminallarluni. Kinaanerivimmi. Kunuk immini taavoq. Aamma peraa: Kisimiippit? Saappaa nukannguara paamiippoq. Aamma iseqqugujaa. Isinnguaraluartoq taanna angajuminit nerinnarpallaarsuaq. Utoqqarsuup oqarfigilerpai: Sumimmi pivisi? Kunukkut oqalulerput: Samannga ituittuuvugut, najukkavut arpattukasiit nungummatigik, uagut kisitta annattuugatta. Utoqqarsuaq nilliummeriarluni oqarpoq: Atalissaannguinuku uangattaaq arpattukasinnit tasamannga qimaasuuvunga. Aamma oqalulerpoq: Tassalu aasiit nunaqqassuannguarput allalimaartunik inussilluni imaannaq issanngitsoq. Atagu aqagu qulitsinnut pisillugu ukaliusaq isimmissarlugu iperartuissavoq. Taanna qaninngoriarussiuk qimaaniarumaarpusi, tuteriannguariarussiuk inuutinnavianngilaasi iperarlusi toqussammasi. Kunuup tikeriaramigit iperartuilluni aggeqaaq. Tassani Kunuk qimaasalerpoq ukaliusaq tuteqqunngisaa tutiuminagu. Kunuk kiisa isumalerpoq ooqattaarlugu ukaliusaq tutiumallugu. Kiisami Kunuup piaaralugu tutivaa. Tuteriarmagu sakisaarsua qinnuummeqaaq inuutinnaveermagu. Tuteqqunngisaa Kunuup piaaralugu tutimmagu. Asumi iperaattaminik siluguppaa inummillu itigassanani. Siluguteriarmani Kunuk manngertikaseqaaq. Kisimi taama seqqorsuaq. Iperallarlugulu tunullugu aallarpoq kingorna qiviarnagu isumaqarami aasiit toqukkini. Kunuup akinngeriaraluaramiuk aamma silugutiinnaqaa. Toqunniarnagu Tamaana ersaannaagut atupillariaannarlugu. Taamaaseriallarmani iperaassuani igiinnarlugu kiinnami illua kisiat passullugu kaavileqaaq. Nunaqqataasa ajunngitsumik avaallappaat nipersuarmi suaarlutik ima: Itigajuitsorsuaq itigarlarpoq. Erniinnaq kiinaa sangulluni pullappoq isai mamillutik. Mamissiillarmat Kunukkut sakersuata oqaluffigilerpaa: Ilumulli sungiusarumagussi qajakasinga sungiusaatigissagaluarparsi. Kunuk sungiusalerpoq sissap sinaani nukaata timaaniit aapparisaraa. Taamaalluni Kunuk sungiussiimikaseqaaq taannarsuarlu ajorunnaallartoq. Aqagu qaammat maleqqialerput. Kunuk eqqattaapalaarniartoq usuusani qimassanagu ilaasa illaatigisaraat. Taamaallutimmi malersuleqaat. Taassumarsuumaasii kisimi pinialerpaa. Ilaanni aaveq pueriarmat Kunuup pallimanagu silugutiinnaqaa taassumarsuullu saatillaraa alligariaqaa. Kunuup alligaramiuk atanipaa. Taannarsuaq kingumut qiviarami alligarnittoq taava qaninngilaq. Aaversuaq aqqaraluariarluni toqulerluni puivoq. Qaannat nanngalerpaat allamik oqaaseqarnatik: Kakkaak alligaqaa. Sungillisaanullu ajaqqisillarlugu. Nanngaramikku saaqqutaarullutik nunguutsiffigaat. Kunuup aaffattani tikikkamiuk saaqqutit nutsuinnarlugit piialerpai. Arajutsiveqarani naammassigamiuk nunamut pissuppaat. Kunuk niuterami taannarsuaq niunngimmat takusaramiuk aaffattani amoriartaraa. Kunuup taamaattoq assiniassallugu aaveq tigugamiuk morsuttarteriarlugu amorappaa. Suami seqqorsui imaanut misussimagipput. Ilami erniinnaq naalagarsiorfigilillaraanni sakeerpaa. Aamma najugasumik peersivoq inaluaminermillu. Ningerisartakki assilillugu aapparsuit tunivaa. Aappaata isanngilertorlugu tiguaa. Kunuup nukaa aamma qaannamik sungiussivoq. Ilaanni Kunuk oqalulerpoq: Tassunga piartuleratta pavani ussuppassuit pisavut iluatinnaqaat qunnermut iligatsigik. Umiamut amissat pitsaaqaat. Aqagu umiamik aasigik. Taamaallutik qaqqaq Uummannangasorsuaq nuigamikku Kunuk qiasunnguleqaaq najannguamik iliveqarfigimmagu. Kunuk umiamut niulluni qiavoq. Nukaata umiaq tiguinnarpaa sunaaffa qiassani iigaa. Tappavunga pigamik ussuppassuit pivaat ajunngitsut. Tikikkamik Kunuup nukaa napparami katsunngilaq toquvoq. Sikullarmat Kunuk qimusserluni piniartalermat sakersuata oqaluffigilerpaa avannamut qimusseqqunagu taavaniimmat ungilattaqarsuaq inoqarfiunngitsoq. Kunuk tusaraluarluni pileritsaannaqaaq suilaaqqutissaminik ajorsaleqigami. Aallaraluttuaannarmat nuliata aapparaa tikeraarlutik. Avannarperiallarlutik asumi illorpassuit erseqaat. Anguterpassuit tassaniittut aterfiorlugit inussiarnersaarfigaat takornaraluarlugit. Angutit ilaata majuaqquai. Pulaagaa oqarpoq: Ungilattaqi imaappoq: Qaanermit kaatorami qilaassuaq, kingullermit kaatorami naaligarsuaq. Aamma oqarpoq: Naakkiassavakkit, kanunga ingigit? Kunuup uloriagilerlugu qussoqqoriarmani qussukaseqaaq. Naakkiarniariarmani Kunuk aavermut pissippoq. Kingorninnaa naalikkaluaqaa. Aamma oqarpoq: Kingullermik. Kingullermik Kunuk akulaavinut pulalluni pissippoq. Aamma kingorallaramiuk oqarpoq: Qanoq issanerpaatit kisianni illuttut nululimmik sinnersissaqarpoq. Kunuk nerlersulerlugulu itsuarami oqarpoq: Tassami erseqaaq. Atagu aneerutsisi allageriarunigit aallartillarumaarpoq. Itsuartarlugu uunga palligullunilu asumi uninngaariarluni aallarteqaaq. Qaanngukkut pissillarami akuni uniagarsui sisupput. Iserunnarseriartoq nukappiatsiaq nakungasorujussuaq katammit nueriarluni oqarpoq: Tikeraanngooq pulaarlit. Pulaartitsisoq oqarpoq: Aatsaannguaq nerilerput. Anigami mulunani aamma katammi nuinnarluni: Tikeraanngooq pulaarlit. Tassannga majuarami Kunuk kingulliulluni isilerpoq. Ilai katakkut pissigaqaat. Kunungaasiit paarmorluni katakkut qaqivoq. Iseriarmat maangaartorlugit ingeqqugai. Kunuup nulia inginniariartoq kamillaramiuk kamii toqqorlugit illermut ilivai. Oqarlunilu: Tusariarlinngooq. Tusariat isaalermata Kunuup illuttut nululik kisiat qinerpaa. Angutit nerinnarpallaallaraangata Aappi aperisaraa: Tassarsuakasiik? Aappaata akisaraa: Naagga, ernissannguaana. Ilaanni iseriallartoq angut atammiinnarsuaq. Kunuup Aappi isussuuppaa: Tassarsuaaq. Aappaata angerpaa. Ernissaannaanik illorsua tattoqippoq. Ungilattaqi illermut ingeriarluni kaatorami qilaassuaq amuaa. Kingullermik naaligaassuaq. Qanga isorsua aagasannguarsi. Inngerluni apperiartoq nuliarpassuisa angiallorpaat. Pisini naariaraa tusariat angutit tamarmik nillerput. Tikeraa qussugit. Ungilattaqip uniujuitsorsuup naakkiassavaatit. Kunuk inuuniaammilluni qussuppoq. Tappika niaqqi innaqattaariarlugu nikueqaaq. Kisianni naakkiarniariarmani Kunuk aavermut pissippoq nipiffigalugit. Kinguarlugu inaannaa naalikkaluaqaa. Tusariat tamarmik itummatik ersaartarlugit nillerput. Uniujuitsorsuaq uniullarpoq. Ungilattaqi oqarpoq: Uatsi kingullermik. Kingullermik naakkiarmani Kunuk nalikkaavinut pissippoq. Aatsaat avaallappaat. Aamma kingullermeernialillartoq Kunuup pulaaqqaagaata ornillugu arsaaqaa. Kunuk nikuisillugu inaanut akimut Ungilattaqi ingitippaa Kunummut naakkiaqqullugu, Kunullu illermut Ungilattaqip inaanut ingitillugu. Kunuk ingikkami inngerutissaaruttoq tikeraagaasa appiuppaat. Inngerut naariaraat Ungilattaqi qussoqqoqqaat tikeraap naakkiassammagu. Kunuup siluguteriarlugu takulerpaa kakkaguna qummut aarloroqisoq. Tassunga qulikannia naakkiallaraa aatsaat taseriallartoq akimut paagullugu naaleqaa. Taama tusarfiujunnaarput qujanaartortullu qiasullu. Nuliannarisaat qiasut ilaat nuannaartut. Takanunga aternialersoq aamma Tunuminit eqikkaani takoriallaraa illuttut nulullip tigugaani. Qummut aallarummani Kunuk maleruutiinnarpoq. Tikinnguaraluaraat quasaliarsuaq takullugulu qisussuaq qerrusimasoq tungiminnut orlersoq. Sunaaffa inunnut kapumisaataa. Kunuup takugallarlugu suilaaqiniarluni inuuniaammeqaaq. Tassani paalerput. Suli paallugu Kunuk isumataarpoq. Immaqaana qasunnginninni kivinniaraluaraanni. Kivinniarlugu kiveqaa. Kaassaateriarlugu naloqaa qisussuarmut pinnagu inuppassuit isiginnaartut saannguannut. Qarnanit aappilaallak. Ingiinnarluni oqarpoq: Pangalaarsuaq orsortuutaanngilatit, ajorputit peeri tunuaat. Inuppassuit nuannaartullu qiasullu aamma oqarput: Sinnersissaagooq oqarfigiartorpaat. Sinnersissaagooq toqungasunik uppatilik umiamik aagallassavaat. Taama umiamik aavaat. Tikiutilinnguaraluaraat umiap siuagut nuisasoq isigai aquagut nuisasut. Niugami ikusimiartorsuulluni majualermat Kunuk isumalerpoq. Quasaliaq ajungajassavaa. Quasaliaq aqqutigigamiuk quaqqinaniluunniit qummut majualerput. Ujarassuaq qaa natsinnaq tikikkamikku tassunga ikusimmilluni Kunuk paalerpaa. Kunuup igillaraangamiuk uppatai qanoq ilisarinngillat. Kunuup ajoramiuk amulilerpaa. Kisianni qiterpiaagut tigugamiuk kaavitilerpaa. Kigaatsumillu uppatai qangattariartorlutik. Taamaallutik kiisa tikkorput. Takullugillu atimini qerrut aaginnarsuit, sunaaffa taassuma inunnik paagaagami igitsiffii. Tamaanga pinnagu nunaannarmut naloqaa erniinnaq kuutsersui sipillugit. Inuppassuit isiginnaartut nillerput: Qujanaq, naalagaaruteqaagut. Kunuk aterniarluni aallarneq ajulerpoq. Qiviarsaasut allamik oqaaseqarnatik: Qippusiarsuakka piumaarpatit. Kunuup qiviarneq qatsullugit talerminik seqqakkamigit qangali qernaarpalunnguarsi. Iseqqaarfimminnut isermat taakkua oqaluffigilerpaat: Aqagu piniarfitsinnut ilaginaatsigit, atta takujumaarpatit qilalukkat ammalatallit. Aqagu qaammat Kunuup ilagilerpai aamma suilaaqqiumalluni. Tikinnguaraluaraat qilalugarpassuit ammalatallit. Immap sinaani tuugaarpassuit sikumut kappussukkat. Qilalugarsuit naalikkaangamikkik tamaanga alitik nermuttaraat. Sunaaffa tamakku qippusiarsuarnik taagoraat. Aqagu qaammat Kunuk angerlalermat tamakkua oqaluffigilerpaat: Tassa aarlerinartueruppugut, nalinginnaq tikeraartarniassaatit. Sakersuarmi taamaatikkaani Kunuk tikinnguarsinnarmioq. Kunugooq tassani saarngugujoq, sakersuanigooq piniutinnguarujaa. Tassalu Kunuk tamaanga naavoq, massakkullu Ilulissarmiuaqqat isiginnaartitsisut takussavagut. Ilaannigooq angutit pisuup nulia napparsimalerpoq. Toqussalluni misigilerami panisuannguartik qaaqqugaa oqarfigalugulu: Paninnguaq pitsaasuujuarniarit upperluartuullutillu taamakuutit ikiortassavaatit. Taama oqarlunilu sequnngerpoq toqullunilu. Niviarsiaraq ullut tamaasa arnamik ilerranukartarpoq. Tassanilu qialluni aamma pitsaasuujuarpoq. Ukiormat aputip qipittut qaqortutut iliveq qallerpaa. Upernarmallu angutaa nuliartaarpoq. Nuliartaava marlunnik paneqarpoq. Takullugit pinneraluarput. Kisiannili ajortuupput. Taamaattumik qatanngutissaat assut atugarliulerpoq. Imannallu oqarfigivaat: Uuma niviarsiarakasiuk inimeeqatigissuaatigut. Kinaluunniit neriumaruni sulisariaqarpoq. Atisaanik kusanartunik arsaarpaat. Taarsiullugulu kjolikoq traskuullu tunniullugit. Illakuluutigalugulu oqarfigivaat: Takusiuk kunngi paniat kusanaq. Qimallugulu. Ullaannguamiit unnussuarmut sulisariaqartarpoq. Unnukkullu qasulluni suliunnaaraangami siniffimmik siniffissaqanngilaq. Allatullu ajornaqimmat arsakunut innartariaqartarpoq. Taamaalilluni ipertullunilu pujoralaannaajuartarmat Askepottimik taasarpaat. Ullut ilaanni angutaat niueqatigiittunukassagami panissani aperilerpai: Sumik pisissavassi? Taavalu aamma Askepotti aperivaa: Askepotti, allamik suna pilaangai? Angerlarlutit aqqutinni avalequtinnguaq nutsannik kalluakkat siulleq napillugu uannut nassassaaq. Askepotti akivoq. Angutaata panissani atisanik pinnersunik sapannganik ujaqqanillu erlinnartunik pitsippai. Pisiarisimasani angerlarami panissaminut tunniuppai. Askepottilu avalequtinnguamik piumasaanik tunillugu. Askepottillu avalequtinnguaq pigamiuk angunni quttavigaa. Avalequtinnguaq alliartorami orpinngorpoq kusanartoq. Ullormut pingasoriarluni Askepotti qiajartorluni Guutimullu qinujartorluni ilivermukartarpoq. Tamatigullu timmiannguaq qaqortoq tikiuttarpoq pimmullu milluni. Taamaalluni kunngi nalliuttorsiortitsinialeqaaq, ullunngooq pingasut sivisussuseqassooq. Arnallu pinnersut tamarmik ilaassapput. Kunnginngooq ernera nuliassarsiussammat. Askepottip qatanngutissaasa peqataassallutik tusaramikku assut nuannaarput. Askepottilu oqarfigaat: Illarniartigut skuullu qillersarlugit. Kunngip illussarsuanut qinikkialerpugut. Kisiannili aamma nammineq qitikkiarusukkaluaqaaq. Arnassanilu aperilerpaa: Ilaasinnaavunga. Sussagavit? Ujoragammik ipermillu ilikkarputit aamma atisassaqanngilatit skuussaqarnallu. Askepottili ilaarusuppallaaqimmat arnassaata oqarfigivaa: Ertat uku arsakunut kuissuakka nalunaaqutaq taakkunani marlunnik tamaviisa katersortuugukkit ilaassaatit. Tuit nujuittut tamassi qaangiutit, timmiannguillu qilaat ataaniittut tamassi qaangiutit ikioriartorlunga. Ertat katersorlunga qitikkiassaama nungukkussi. Askepotti isumaqarami tassa qitikkiartussanngorluni nuannaavilluni arnassaminut puuguta tunniuppaa. Arnassaali oqarpoq: Naamik, Askepottiaa, ilaasinnaanngilatit, atisassaqanngilatit aamma qitinneq naluat illaruaatiginnissavatit. Askepottili qialeriarmanaasiit arnassaa oqaqqippoq: Ertat puuguttamiittut imaat nalunaaqutaq taakkunanut arsakunik katersortuugukkit ilaassaatit. Taamalu oqarluni isumaliuinnarpoq. Taamaaliornersoq pigippaa. Tuit nujuittut tamassi qaangiutit, timmiannguillu qilaat ataaniittut tamassi qaangiutit ikioriartorlunga. Ertat katersorlunga qitikkiassaama nungukkussi. Askepottiasiit qitikkiassagalerami nuannaavilluni arnassaminut tunniuppai. Arnassaatali oqarfigivaa: Naamik, ajornaqaaq, ilaasinnaanngilatit, atisassaqanngilatit aamma qitinneq naluat kangusutsinnissavatit. Taama oqarlunilu Askepotti tunoriarlugu panini ilagalugit aallarpoq. Askepotti kisernerukkami arnamit ilerranukarpoq. Avalequtinnguaq ikkussaa orpinngorsimavoq. Taava Askepotti oqarpoq: Orpinnguaq qinnuigaakkit, kuultit silvillu nakkartilaakkit. Askepotti atisalersupallaariarluni kunngip illussaarsualiarpoq. Arnassaata qatanngutissaasalu ilisarigaluanngilaat. Pinnigarmammi isumaqarput kunngip takornartap panigigaa Askepottiunissaa sumik eqqaanngilaat. Kunngip ernerata orneriarlugu assaatigut tigoriarlugu qiteqatigilerpaa. Allanut qiteqateqarumanngivippoq. Tasiortuaannarpaa. Allallu qiteqatiginialeraluaraangassuk oqartarpoq. Uanga nalunnaara. Taava unnummat angerlarnialerpoq. Kunngip erneratalu oqarfigaa. Ilagissavakkit. Tassagooq sumut angerlassanersoq paaserusunnermut. Kisiannili qimaasoortippaa. Kunngip ernera tassani uniinnarpoq. Tassami angutaa angerlarsigigamiuk, angerlarpat aperiniaramiuk. Arnannguaq takornartaq tammaavara. Taava angutaa eqqarsarpoq. Askepottiussanerluni. Kisiannili illumut iseramik takulerpaat Askepotti tassaniaasiit siniffimmini natermi innangasoq. Taava ullut marluk taamatut nalliuttorsiornermi Askepotti takkuttarpoq. Unnuilli pingajussaanni kunngip ernerataasiit qimaasoortippaa. Kisiannili qimaalerluni Skåne katappaa. Kunngip erneratalu tiguaa. Tassami kunngip ernera isumatusaarsimagami tummeqqat tanissimavai tassuunakkullu iluatsitsilluni Skåne pissarsiarivaa. Aqaguani kunngip ernerata Skånguaq Askepottip angutaanukaappaa oqarlunilu: Skånemik umiga naammaginngitsoq nuliartarimavara. Qatanngutissaasa tusaramikku nuannaattapput kusanartunimmi isigaqaramik. Angajulliup Skånguaq tigoriarlugu iniminut eqquppaa. Arnaatalu ikiorniarlugu malippaa. Putoorsuanili pissutigalugu Skånguaq atineq saperpaa. Taava arnaata savik tunniuppaa oqarlunilu: Putukkut kipiup dronninginnguup pisuttariaatissaatit. Paniata putukkunik kiperiarlugu Skånguaq tattungajavillugu atigamiuk. Annianngittuusaarluni kunngip ernera annivigaa. Taassumalu nuliartaarissallugu aallaruppaa. Askepottilli arnaata Ilerra nalleraallu timmiannguaq qarlorpoq. Kunngissaraa qiviatsiaruk Skåne aak malugiiviuk. Taannaanngivippoq ajuutigisat, illuminiippoq una asasat. Taavalu kunngip ernerata uteqatigivaa. Taannaanngilaq qatanngutaasa pisileriarlugu. Taava qatanngutaata iniminut iserluni Skåne misilippaa, kimminili angivallaarmat atisinnaanngilaa. Taava arnaataasiit savik tunniuteriarlugu oqarpoq: Kimmit ilanngaaruk dronninginnguup pisuttariaatissaatit. Paniata kimmini ilanngaariarlugu Skånguaq peqqavillugu ativaa. Annianngittuusaarlunilu kunngip ernera annivigaa. Taassumalu nuliartaarissallugu aasiit aallaruppaa. Kisiannili Askepotti arnaata Ilerra nalleraallu aamma timmiannguaq qarlorpoq. Kunngissaraa qiviatsiaruk Skåne aak maluginngiliuk. Taannaanngivippoq ajuutigisat, illuminiippoq una asasat. Kunngillu ernerata aamma oqquppaa. Aamma taannaanngilaq allamik paneqanngilatit. Aap, taamaallaat nuliani siullermik paniga Askepot. Kisianni taannaannaviuk. Taamaakkaluartoq kunngip ernerata Askiporti aaqquaa arnassaaliuqarpoq. Aa, ila taama ipertutigisoq takutinneqarsinnaanngilaq. Kunngillu ernerata takujumammagu aggeqquaat. Askiporti erneqqaariarluni iserami kunngip ernera skuunnguamik tunniussiniartoq sikiffigaa. Taava issiavimmut ingeriarluni træskooni peeramiuk skuunnguaq ativaa naammageqqinnaarlugu. Nikuittorlu kunngip ernerata Askiportip kiinaa qiviarlugulu ilisaqaat taannaasoq arnannguaq pinnersoq illunnaarisimasani oqarporlu: Ilumut tassa taannaavoq. Nuliassaaq. Arnassaaq qatanngutissaalu marluk ajuttagaaramik taamaallaalli uku oqarsoramik. Kunngip ernerata Askiporti aallaruppaa. Inuit saneqqukkaallu tuit marluk qarlulerput. Kunngissaraa tassavik asasat allaanngivissoq ajuutigisat isiganngua tattoqisaatinngilaq nuliassammi tassaavoq taannarpiaq. Askiporti kunngip erneranut katissammat qatanngutissaasa ornippaat qujanarniarfiginiarlugu. Katittussat oqaluffimmukalermata qatanngutissaasa ingiaqatigivaat. Angajulleq Askiportip talerpiata tungaani, nukarlerlu saamiata tungaani. Tuinnguilli Askiportip tuiini mitsimasut nukariit isaasa illui ikullugit qaarpaat. Oqaluffimmiit animmata angajulleq Askiportip saamiata tungaaniippoq. Nukarlerlu talerpiata tungaani. Tamatumuunalu aamma isaasa illui ikullugit qaarneqarput. Ajussusertik pillugu taamaalillutik inuunerminni takunnissinnaajunnaarlugit pillarneqarput.